Eh, nivyo ivyo muvuze yuko muri ino misi ibiciro biduga cane ku rugero rudasanzwe, ufatiye mbere no ku biharuro ubu bavuga yuko ivyo bita inflation, kuvuga ibiciro biduga ku rugero rudasanzwe ruri ku rugero 30% nko ku mwaka. Kuvuga ko hari ibirimwa bimwe usanga biduga 60%, ibindi 30%, ibindi 15%, ariko ugize moyenne ni kuvuga ingerane bigasanga bigeze kuri 30%. Ico bivako umuntu yobishira mu mice ibiri, hari biva kuri twebwe nyene ingene Burundi itunganije ibyo bita facteur interne, hakabaho n'ibindi biva ku mafacteur externe, kuvuga ibintu byo hanze bivuye hanze, bituma kumbure umuntu ahayo bisigura bukebuke. Ubwa mbere ibituma ko ndavuga biva mu batwara na twebwe abarundi muri rusangi, amuntu yovuga nko kuvyerekeye cyane ko ibidandazwa ibirimwa vyagabanutse, na cyane ugasanga umwimbu waragabanutse, hanyuma abarondera ivyo vyimburwa les produits et services ugasanga ni benshi. Kuvuga rero yuko mu bisanzwe nk'uko bavuga muri ekonomi kwa équilibre y'ibyo bita offre et demande, iyo habaye déséquilibre y'ibyo abantu barondera, iyo birondera ari benshi navyo ari bike, ibiciro bica biduga. Icya kabiri n'amafaranga y'amarundi yataye agaciro, ibyo bita dépreciation de notre monnaie locale. Amafaranga y'amarundi yataye agaciro ugereranije n'amafaranga mvamakungu, dushaka kuvuga amadolari n'amayero n'ayandi mafaranga dukoresha tugiye kurangura nko mu Rwanda. Ivyo nico n'ikindi bituma ibiciro biduga, na cyane ko dukeneye amafaranga menshi kugira tuje kurangura ibintu biva hanze. Murazi ko biva hanze muri iki gihugu cy'iwacu birenga 70% ugereranije n'ivyo twebwe dushora hanze. Ivyo rero bituma ibiciro biduga. Ibya gatatu cabitumye kuko niko ndabivuga ni peneri y'ibintu bimwe bituma ibyo bitari facteur de protection. Les facteurs de protection gatwa nka carburant yaduze mbere itanatse no kuduga mbere itanaboneka. Ni kuvuga yuko abantu baba bahingura ibintu bimwe bakoresheje carburant, bakoresheje energie, bituma ibiciro kubera facteur umurimyi yakoresheje amazutu mu kurima cyangwa yakoresheje essence mu gutapikira muri service, ituma ico kintu kija kuduga kuko yakoresheje amafaranga menshi. Amafaranga yakoresheje rero aza kubonekera mu vyerekeye beneficiaire, no kuvuga umukiriya, umunyagihugu wanyuma aza kuyikoresha. Ico ni cya gatatu naco nyene catumye ibintu biduga. Aho umuntu yavuga vyinshi vyerekeye facteur, ko ndavuga les facteurs internes. Hanyuma les facteurs internes ya kane ni cyo kintu cy'uko n'amafaranga y'agaciro, la réduction des devises, amafaranga y'agaciro dukoresha yagiye aragabanuka cyane kuko yagiye akoreshwa nabi. Izo ni facteurs aussi internes, byatwebwe nyene by'abatwara igihugu bateza kuba barafashe ingingo zishoboka kugira ivyo bintu byose bigende neza. Icya gatanu umuntu yovuga kugira garukize nk'avyerekeye interne, ni vyerekeye abadandaza bikika mukiza bakaduza ibidandazwa babanje kubika kugira gukora bazi ko atabindi bizoza, ibyo bita speculation de commerce. Ivyo byaratumye naho nyene ibiciro muri iki gihugu biduga ku rugezo rutigeze ruboneka. Ivyo ubibonera nko muri carburant, ubibonera nko mu isukari, ubibonera no ku nzoga mu gihugu hagati, aho bivuga uburiro butandukanye. Facteur externe ko ndavuga zo hanze, naho ni yuko igihugu cy'u Burundi kiri mu bihugu bifitanye ingorane n'ibihugu bibanyi. Ivyo ni facteur externe bituma abakongomani, bituma abanyarwanda cyane nk'abakongomani baza kugura, bakazana amafaranga y'agaciro bakaza kugura ngaha, bagasanga baje kubirondera n'abarundi batari bakwiye. Hanyuma ugaca usanga amaproduit amwe n'amaserivisi amwe yaduze kubera izo facteur externe ko ndavuga. Ibindi twovuga ni ibintu byavyo nko ku changement climatique, ingene ibirere bigenda bihinduka, ugasanga imvura yaguye nabi muri iki gihe, ugasanga Tanganyika yaraduze,
ugasanga nk'abantu barimye aho hantu hose yegeranye imvura yarabitwaye na cyane cyane n'ibyo kugwanya inkukura byose izo ni factor externe zatumye naho nyene ibifungurwa bimwe bimwe biduga na cyane cyane ibiharage umuceri n'ibindi ica gatatu cerekizwa n'abavuga byo hanze navyo nyene nivyerekeye mugabo vyo nivya kera cyane mugabo byagumanye ingaruka mbi nkurikizi mbi ni igihugu cy'u Burundi cyafatiwe ibihano na cyane cyane barafashe Burundi bivuye kuri bya politiki izo ni bya politiki nuvuga mu 2015 Ububirigi ibihugu bimwe mu bya bidufasha nka Union Européenne byagiye biragabanya imfashanyo byabifasha Burundi kubera izo ingene amatari karagenda bavuga ko atagenze neza mu ncamake nuko ibyabitumye n'ibyo umuntu uvuga n'ibindi mugabo cyane cyane n'ibyo rero ku isoko sagaseseshwa rumuri ibifungurwa byaraduze amaserivisi yaraduze ubugiye buri kintu no munsi ejo usanga cyongeye ko 20% 30%. Ngahaye ibiduga ubwa mbere hoho ni byinshi kuko nakubwiye yuko ufatiye yuko nta byerekeye facteur de production zaduze cyane beyi nk'ibyo bya essence niko ndavuga haba mu byerekeye kwiyunguruza ibintu byaraduze cyane nukuvuga umuntu yava ngahe ibujumbura akaje Gitega ubuye agenda ku mafaranga igiciro cyaduze mbere usanga abashoferi n'abandi bantu ari muri ibyo n'ubwo rwego bagenda bidugiza ibiciro ugasanga gushika nk'Igitego rashimwe 200 bari ku 10 aho ni kuvyerekeye kwiyunguruza byaraduze cyane ibindi byagiye biraduga mbere leta yagira afata n'ingingo zimwe zimwe nivyerekeye nk'ibinyobwa uko naho nyene nimwe nakubwira yuko bigenda mu modoka bashitse mu ntara za ruguru ugasanga umudandaza inzibiyeri amafana byaraduze ibindi nivyo ko ndavuga byerekeye ibiribwa umuceri n'ibiharage urasanga nko mu kwezi nk'akarono vuga nko mu kwezi kwa 11 2024 wasanga umuceri w'ibihumbi 2,200 umuceri usanzwe ndavuga ariko ubu ugiye ku isoko uno munsi tarike 25 turiko turavuga umuceri usanzwe ubu amafaranga 5,500 urumva urugezo byaduze ibiharage nuko nyine asanga ari 5,000 ubu bigeze ku 3,800 ibiharage n'ibita bya Kirundo aho simvuze bijya bya Shone cyangwa ibindi byaraduze kuri urwo rugero rero kindi umuntu yovuga n'atari biribwa n'urugezo rw'ingene amafaranga yagiye avunjwa bimwe bavuga ko habantu bituma nuko habaye depreciation de notre monnaie uvuga gutagaciro ku mafaranga yacu ugiye kuraba muri banki centrale ivuga yuko idolari rivunjwa amafaranga 3,100 mugabo ugiye ku isoko byo kuvunja kuko baje kurangura mu runyoye bakoresha amafaranga yo kuri mashinwa usanga ari amafaranga ashika ibihumbi 7 urumva rero ibyo navyo nivyerekeye ibyo namwe vyerekeye la balance commerciale byarahindutse cyane ku buryo ivyo amafaranga y'amarundi yataye agaciro hama amafaranga agateshwa agaciro navyo nigatuma ivyo biciro biduka aha ibyo umuntu yovuga ni byinshi aha twavuga nk'ibintu bimwe nk'isukari bavuga ko ari 3 mugabo abantu bose barazi ko isukari wayigura ibihumbi bishika 8 mbere kibabaje si no kurunga iyo sukari siniyo beyi nukusanga igugwa 8,000 cyangwa 10 mbere ntunayo aho sinshatse kuvuga karibira mu mategeko bakora 4,000 ariko ku isoko usanga litiro ariko ku isoko usanga ari 8,000 cyenda mu kinwari ibyo byose byaraduze muri rusange arico gituma navuze ko byaduze muri rusange inshuro zingana 30%. Ingaruka umuntu zivuga mu bice nka 3 hari ingaruka zerekeye zijanye n'ubutunzi consequences économiques aho nuko biboneka yuko iyo ibidandazwa ibyadugije igiciro ni ingaruka ya mberiza niko abanyagihugu atakaza ubushobozi ibyo bita la perte du pouvoir d'achat cyangwa la réduction du pouvoir d'achat ni kuvuga yuko waruguriya amaritiro ndabigize nkuru nk'akarorero warugura amaritiro 100 ya essence wowe yagura ibihumbi ni kuvuga nk'amajana ugasanga ugiye kugura amaritiro 100 wacugura ibihumbi 800 n'akarorero ni kuvuga yuko ucuja kugura uzogura amaritiro 50 aho kugura amaritiro 100 ni kuvuga ivyo bita rero la réduction du pouvoir d'achat
ingaruka zizabaye abenegihugu canke abanyagihugu barabuze ubushobozi bwo kugura ivyo bahora bagura. Iyo ni ingaruka ya mbere. Ingaruka ya kabiri iboneka ni ivyo yuko ivyahora birimwa bikorwa vyagabanutse, bimwe twita kubera niko ndavuga habuze ibikenewe ivyo bita les facteurs de production kugira abantu barime, borore, bongere bagire ya ma service twariko turavuga, haba kwa muganga, haba mu mashure, urumva usanga iyo ni ingaruka. Iyo ni ingaruka abantu batavuga cane, ni ingaruka ijanye n'abahora baza kugira imigambi y'iterambere muri kazoza, aho bita les investisseurs étrangers. Aba investisseurs baragabanutse, ari naco gituma kuko nta mu investisseur n'umwe, nta mugwizatunga n'umwe ashobora kuza ahantu hari inflation, kuko abazi yuko ku munsi ubushobozi bwiwe bugenda bugabanuka, na cane cane ko n'abaguzi ubushobozi bwabo bugenda bugabanuka. Iyo ni inkurikizi mbi cane yabonetse muri iki gihe tuvuga inkurikizi bijanye n'ivyo byose. Ikindi kitavugwa cane kandi abanyagihugu badashoka babona nivyo bita deficit commercial, ni ukuvuga aho usanga ivyo turangura byinshi biva hanze bitwara amafaranga menshi cyane y'agaciro, hanyuma twebwe ibyo dushora bikaba bike, ugasanga nta equilibre. Ni ukuvuga yuko ubuye usanga ibyo dushora byinshi tubijana muri urwo ruhande. Izindi nkurikizi ni zerekeye z'imibano. Imibano abenegihugu iyo ibidandazwa biduze, ubukene buca buza. Navuze nkivuga bimwe vya la perte du pouvoir d'achat cyangwa la réduction du pouvoir d'achat, ubukene buca buza. Ikindi ni ubuzima bw'abenegihugu bugenda bugabanuka, ugasanga umuntu aho byabo kwiga, byabo kwivuza, byabo kwambara, byabo kwinezereza vyagiye bisubira inyuma. Tubona ikindi cabonetse kitavugwa cyane, je nkunda kubwira abantu, ningene abantu b'abarundi bamwe kubera ivyo bintu byose, bamwe baragiye kurondera ubuzi hanze. Murumva abantu bafatirwa muri Tanzania, abandi Bomani, abandi bakaja muri South Africa. Urabona ko abantu benshi hagize igihe bamera nk'abagiye mu kindi gihugu, ukamenga bagiye kurondera ubuzima, ariko ugasanga bagimenga no guhunga. Exode rural canke migration, hari n'abagenda hanze kurondera ubuzima. Bafise abaganga bahevye ubuzinga bakaja kurondera ubuzima mu Faransa n'ahandi. Inkurikizi abantu batavuga vyigwa biraba biboneka neza, ariko jewe mbona ko yabaye inkurikizi yindi. Iyindi nkurikizi itavugwa cane kumbura itanaturaba cane ubunyene, kuko twe turabwira ivyerekeye ubutunzi, ni inkurikizi za politiki, ivyo twita la perte de confiance. Abantu baridoga. Iyo rero abantu bidoze kuko ubushobozi bwagabanutse, abanyagihugu canke abenegihugu ntibasubira gukunda ubutegetsi nk'uko babukunda. Muribuka n'umukuru w'igihugu avuga ati, aba bantu bariko baragegeza igitoro bashaka kuntembagaza. Aho yavuga ati bashaka ko bampura ku mwizero. Ivyo rero ni inkurikizi nazo nyene za politike zikomeye cyane. Iyo ibidandazwa vyankenerwa biduze, abenegihugu bakabibura. Ikindi umuntu yovuga ni kuvyerekeye inkurikizi zaho aho bahora bakura amafaranga yagiye aragabanuka. Abarundi na leta cyane cyane yagiye afata amadeni, ariyo nkurikizi, kugira ishobore kuriha ibintu vyankenerwa rimwe rimwe. Hanyuma iyo rero abantu bafata amadeni cyangwa leta ifashe ideni, ni ukuvuga ko ntisubira cyane cyane amadeni ajanye, uravye nka budget y'uno mwaka, kumbura ivyo si vya politike cyane, ariko urabona ko yagiye afata amadeni kugira isubiza amadeni interne mu mabanki commercial yarafashe. Izo ni inkurikizi nazo nyene ziboneka zitari nke, zituma ari naco gituma bikenewe ko hafatwa ingingo zikenewe kugira inkurikizi zaba izo z'ubutunzi, consequence économique, canke zizerekeye z'imibano, consequence sociale, canke za politike, zitorera inyishu, na cane cane tuje aho dushobora gustabiliza amaprix cyo kimwe n'ibindi bihugu muri aka karere.